Hello les amis, je vous retrouve pour une nouvelle vidéo sur les cartes à jouer Pokémon. Et cette fois, je vais ouvrir alors un tripack de la nouvelle édition de cartes Pokémon qui est sortie le 18 juin donc 2021. Cette édition Règne de Glace. Je vais vous ouvrir le tripack Ronflex. Alors c'est vrai que cette édition-là est vraiment un peu particulière. Elle a été carrément pillée à sa sortie. C'était super dur de trouver des produits à acheter, des boosters, des articles de cette édition. J'ai réussi à me procurer ce tripack et je suis bien content de pouvoir vous présenter l'ouverture dans une vidéo. Donc c'est vrai que là, il y a eu un raz-de-marée sur cette nouvelle édition, c'est impressionnant, les amis. Donc, on va regarder ensemble les nouvelles cartes, donc cette nouvelle famille. Allez, hop. Alors, j'espère avoir l'occasion de pouvoir présenter une vidéo d'ouverture d'une boîte de 36 boosters. Alors là, hop, on commence donc dans ce tripack, il y a le petit jeton qui est ici. Il est plutôt joli, à couleur violette, on va le laisser là. On a la carte Ronflex. Ronflex avec ce petit logo point final. Donc c'est la SWSH 119, la promo, numéro 119. La carte du JCC Online dont je vous donnerai le code à la fin de la vidéo. Et puis donc ces trois boosters. Trois boosters avec trois dessins, trois images différentes. Donc cette famille Règne de Glace. Je sais à mon avis, pour que ça soit un raz-de-marée comme ça, c'est que elle a dû faire fureur à mon avis à l'étranger, puisqu'elle sort souvent au Japon 6 mois avant. Et je pense que les gens l'attendaient avec impatience. Donc on va commencer par le code de ce premier booster pour le JCC Online, les amis. Donc pour ceux qui jouent, je vous le transmets. Pour ceux qui souhaitent le récupérer. Voilà, c'est parti. Et on va découvrir les cartes de cette nouvelle édition. Allez, c'est parti avec donc le petit logo qui est ici. Voilà, comme vous pouvez voir, il y a 198 cartes dans cette édition, il y en a même beaucoup plus parce qu'il y a pas mal de cartes ultra rares, comme à l'habitude. Alors en premier, donc les communes, allez, Tarsal, Scarino, Morpheo, forme solaire, c'est le numéro 22. Obali, Bibichu, et maintenant les peu communes, Rouleau Céleste, 1000 points, c'est un dresseur, la 151. Kirlia. On continue. Un nouveau dresseur, Boule de Cristal Brume, la numéro 140. Les cartes sont belles, sont très belles. Donc moi, tout ce qui est des cartes à base de violet, je trouve que c'est magnifique. Hop, alors maintenant on a l'énergie, une énergie violette en plus. Et la reverse qui est Palartichaut de Galar, c'est une rare reverse. Eh ben ça commence bien ce petit tripack avec une rare reverse. Voilà, et en rare, hop, Sucrène, la numéro 15, une rare verte. Donc premier booster, et j'ai pu découvrir une rare reverse, donc c'est cool. Allez les amis, on va ouvrir le deuxième booster de cette vidéo. Voilà, allez en premier, la carte code du JCC Online, pour ceux qui souhaitent la récupérer. Hop, c'est parti. Et maintenant, j'aimerais bien découvrir une super carte, parce que je sais pas trop pour l'instant, j'ai pas été voir la liste des cartes de cette nouvelle édition, et je sais pas quelles sont les cartes, s'il y a vraiment Bon, il doit y avoir des cartes de fou comme dans toutes les éditions, mais j'aimerais bien pouvoir en découvrir une pour voir la beauté de ces nouvelles cartes. Allez, les communes en premier, Polichombre, Vuchose, Zébibron, avec toujours le petit logo bleu là, 1000 points. Quillfish, Ramolos de Galar. Fogler, c'est une peu commune. La deuxième peu commune, un nouveau dresseur, donc comme dans le dernier booster, Lona. Ensuite, peu commune, Scobolide. Et maintenant, j'arrive la carte énergie feu. Elle est la reverse. La reverse, tac, un dresseur, Narcisse.
une peu commune reverse. Oui, sympa. Et en rare, Zeblitz, c'est une rare normale. La numéro 51, rare électrique. Bon, pour l'instant, alors j'ai pu constater au fur et à mesure des ouvertures de tripack depuis ces derniers mois que souvent il n'y avait pas forcément une super carte dans ce tripack. Ça peut arriver bon, qu'il y ait des cartes rares, des choses comme ça, et ça peut arriver régulièrement qu'il y ait une rare reverse, mais une ultra rare, ça arrive, je trouve régulièrement que dans ce type de tripack, il n'y ait pas de carte de grande valeur. Et c'est pas grave, ça permet au moins de découvrir les cartes de cette nouvelle édition. Alors voilà la carte dans le troisième booster du JCC Online. Pour ceux qui veulent récupérer le code. Et voilà. Et on va découvrir ensemble les dernières cartes de ce tripack. Tripack Ronflex pour cette nouvelle édition Règne de glace. Allez, les communes Morpheo, forme solaire. Morpheo. Alors pour avoir des super cartes, si je peux récupérer une boîte de 36 boosters, je pense qu'il y aura de quoi faire. Allez, Coxy, Gringolem, Poulpaf. Et voilà, on arrive au peu commune avec un dresseur, Gant désherbant. Porygon 2. Commune. Et la dernière peu commune, Coconfort, une commune plante verte. Avec le petit logo point final. Et maintenant on a une énergie, donc la carte énergie. Et maintenant la reverse, les amis. Allez, la reverse. La reverse, Zarude, c'est une rare reverse. Ah oui, bon, bah là c'est sûr que j'aurais pas d'ultra rare dans ce tripack, parce que j'ai... Alors c'est pas courant ça, d'avoir deux rares reverse dans le même tripack. Donc là c'est sûr qu'il n'y aura pas de carte ultra rare, les amis. Mais par contre, bon, c'est vrai que ça permet toujours de compléter, pour les collectionneurs, ça permet d'avoir un nombre de cartes différentes. Et donc, suspense pour la dernière carte, avant de fournir, de donner le dernier code JCC Online. C'est parti, hop, Branette. Donc c'est de la rare numéro 63. Donc effectivement, j'ai eu deux rares reverse dans ce tripack, et pas de carte ultra rare. Et la carte du JCC Online, les amis, pour terminer cette vidéo. Et voilà. Donc c'était l'ouverture d'un tripack Ronflex de la nouvelle édition Règne de glace, les amis. Voilà, je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo.